Nom Tsoob, nej tsis pub Nom Tsoob mus rau hnub tsib no mas. Kuv tsis yuav a. Nej lim hiam. Nej lim hiam lawm, nej yuav coj mus rau xib hwb ko kuv ntshai no na. Kuv tso rau nej zaub. Zaub kuv pom xwb teeb tuaj kuv tus xauj xauj lawm kuv tus tshee tshee mas. Nom Tsoob cav khiav mus tes tes. Kab lim qhov uas kuv cov tub txij hlawv kub nyiaj tag, khaub tsho kub nyiaj tag. Lab nraug xeeb plaub dua pem. Qhov ntau no ne. Puas. Ces has lawv pem tua dua qas lawv yuav xaib dua. Cov nyiam yeej xeeb qhov mas. Cia kuv mas. Koj tsis tham no ntau li, koj tsis nco peb, koj hlub peb xwb, cas koj tsis hlub peb, koj tsis nrog peb nyob, koj tsis hais. Nej mas kuv ntaus mus puas tas lawm dim tsis tau. Yog hais lus laus, hais dab laug. Ces tseeb yog nws suab xwb, tej lus ces nws hais. Yog koj mob twg? Nom Tsoob mob tus, Nom Tsoob na, Nom Tsoob ncaim kuv tau 24 xyoo lawm. Na kuv thiaj los ntsib Nom Tsoob zaum pem qaum roob, kuv thiaj li yog lub ib sij ntag los. Kuv ntes tau Nom Tsoob los qhau nram txaj no ib hnub tsaus ntuj li. Nom Tsoob khiav kuv tau 24 xyoo rau na. Nom Tsoob khiav koj, koj tus uas ntes koj tus twg, koj qhia lub npe rau peb. Kuv ntes Nom Tsoob ntag las. Koj ntes Nom Tsoob, koj qhia tus uas, koj qhia koj lub npe kuv xwb. Tus kuv qhia rau koj mas koj ntshai. Koj mam qhia mas, qhia tus no hu li no. Tus yog Ntxwj, hu ua Ntxwj na. Tus Ntxwj no. Puas yog Ntxwj Nyoog? Ntxwj tas txog nyoog, nyoog tas txog ntxias, ntxias tas txog haub, haub tas ces coj mus li. Nyob li Nom Tsoob txhaum npaum twg li cas rau koj, koj yuav muab Nom Tsoob. Thaum Nom Tsoob ua neej ne, Nom Tsoob ua tau ntev neej os, Nom Tsoob sib sib xa tej nyuag kua yeeb kua tshuaj rau kuv haus, sib muaj ceeb nyeem ceeb khuv rau kuv yoom, muaj xyab muaj ntawv rau kuv haus. Yog kuv paub koj mob, koj mob twg. Tom qab no Nom Tsoob ploj ntshis tau 24 xyoo kuv taug tsis tau los. Na kuv thiaj tau pom lawm. Nyob li koj lub npe hu cas? Kuv lub npe hu ua Ntxwj na. Nom Tsoob txhaum npaum li rau koj es koj yuav muab Nom Tsoob no. Nom Tsoob mas ua sab kuv peb tus tub txib na, ho phom tais kev tua, tua hlawv ces hlawv, nraim taws mas hlawv hluav tim hauv muag tsev os. Haj cav tsis kub Nom Tsoob lub tsev, yog kub kuv cov tub txib ne. Zaum no Nom Tsoob pom tsis pom? nej tsis txhob coj kuv mus a. Tsam no kuv tso Nom Txoob hais qhia nej, kuv tso Nom Txoob hais qhia nej, koj puas hais qhia lawm? Kuv tsis paub hais txoj twg a. Yog koj tsis xav nrog kuv mus tom lub teb chaws xauj no mas, koj tsis hais qhia lawm. Hais txoj ntawm no los, txog hnub tsib rau sij tsaus ntuj mas lawv tsis pub koj mus no mas kuv tso koj tseg. Kuv tso koj tseg, lawv tsawm kuv lawm. Lawv cem kuv tias lawv coj koj mus pem Yeeb Xeeb mas, pem mas kuv tsis ntshai, yog kuv ntshai mus txog pem lawv Nkaj Lauj thiab Xib Hwb Teeb lawv mas kuv ntshai. Mas kuv tso koj pov tseg los, mas koj nyob koj, kuv mus kuv thiab os. Koj mus mas koj, no mas koj mus mas ntshe koj tsis pom kuv lawm thiab lawm as, ntshe koj yuav tsis pom kuv lawm as. Kuv twb nyas tau 24 xyoo no ne, tag tag thiaj pom koj ne. Kuv ntshai li, kuv ntshai yog Txhiaj Koob ne, yog Txawj Thaib ne. Nej cov mas kuv tsis ntshai. Nkawd mas muaj lub muaj los los. Nkawd mas yog tsawm ib zaug xwb mas kuv twb khiav lauj. Yog tsawm tau peb zaug xwb mas ua lauj, kuv muab Nom Txoob laim pov tseg ntag lauj. Cov ntawd nws tuaj nws ci ci os. Cov niag tuaj niag tsaus nyo a, ua cas kuv yuav ntshai. Nom Txoob a, ib tiam Nom Txoob, ntaim nyuj los Nom Txoob tsis pub, ntaim npuav los tsis pub, ntaim qaib los tsis pub. Nom Txoob theem tsam kuv loj kawg nkaus. Nom Txoob tias Nom Txoob tsis ntseeg kuv ib zaug na. Nej tsis coj kuv mus pem Yeeb Xeeb a? Nej coj yog Nom Txoob mus pem Xib Hwb, nej thiaj tau Nom Txoob rov qab los. Yog nej coj mus pem Yeeb Xeeb mas nej tsis tau Nom Txoob rov qab los lawm. Ua cas koj cav ci luaj? Ua kuv tsis hais lawm na. Li cas peb mus kuv mus, koj ib zaug kom koj zoo ne, koj yog tias koj, tsam no koj tsis yog Nom Txoob mas yog koj yog, puav leej yog Vajtswv tsim los, koj los yog Vajtswv tsim los thiab ces tus kuv kav tag nrho ntiaj teb os. Koj kav tas mas tas, tiam sis koj kav tsis tas li Vajtswv, Vajtswv yog tus uas kav ntau dua thiab ces koj, tsam no yog Nom Txoob los raug mob yog tias tus yog Nom Txoob tshuav kuv nqi a. Raug mob los peb yuav coj koj mus kho kom yog Nom Txoob nws. Kuv tsis yuav nqi lawm, kuv yuav kom Nom Txoob mus xauj kuv lub teb chaws ib zaug no na. Tus nej cheem cheem mas cia kuv tso rau nej thiab. Kuv tso rau nej ib zaug. tsis muaj lub pheej siv dab tsi pab tau nws, tej zaum peb tsis nyob peb los txhawj tau, tab sis koj pab tau nws, muaj koj txoj kev hlub nyob nrog nraim peb. Vajtswv koj ua tus sawv ib tug peb txoj kev hlub. Tus me xib pob no yog neeg txhaum, nws ua lub neej nws tsis tau kawg lub siab nyiam, los yog dab lub ntsej muag lub hwj chim ua rau nws lub cev tau pauj zoj zis ntawm sab. Lawv cov puav leej tsis cuam kuv lus, koj nrog kuv tham tau 10 xyoo lus ntag koj khiav kuv thiab. Cov nyuag ntawm nej tus tsis tau nrog kuv tham ib nyuag zaus lus es nws mas nrog kuv tsawm ib tiav li, tsis cav tsis ces li, hais lus phem lus zoo ib tiav mas. Tawm yog Nom Txoob ntseeg loj kuv thiaj li sim los. Thaum kuv Nom Txoob, Nom Txoob tus niag Vajtswv mas, Nom Txoob mas tshais twb tsis noj lauj. Noog tav tiam neej. Zaum no kuv muaj sis suav tus koj ib zaug. Kuv tsis tshuav tsev neeg nqi na, kuv tshuav Nom Txoob nqi xwb. Txhob mus pib tag nrho Nom Txoob tsev neeg rau kuv. Tso luag tsis tua tsis nrug, tshob phom tua luag 20 tawm phom. Hais yog kawg. Ntxias xwm mas tus pib tias los nrog kuv nyob na. No, nkaj laug hais tias tuaj coj kiag rov qab thiab. Kuv tsis hais tias koj puas paub tus tuaj no leej twg? Tus qhov yog pog Suav tus ntuj na, leem hnub tso poj niam pov tses ne. Nyob saud kuv ntsia ntsoov na. Hmoob tus dab tsi Nom Xoob ne, yuav ob tug poj niam ne, kuv xua tau tus lawm, tus tau kua xwb tsis tau kua. Koj mob tias tsis mob na? Koj pom Nom Xoob mob? Xoob mas tsis paub, tus kuv paub. Laj cas nej los nej nrog nws tham tuav tes thiab cas li laj cas. Kuv paub mas, kuv paub koj yog neb ob tug niam txiv kuv tsis nthe tsis nthe li. Kuv tsis mob los kuv tsis mob. Nom Xoob yog thub kuv nqi os. Nom Xoob puag thaum kuv tso Nom Xoob cuag kuv lus yuav tham lus ke ntiaj teb na, Nom Xoob ncaim kuv los tau 24 xyoo a. Na lub ib sij kuv thiaj ntshiab tau Nom Xoob los qaum xoo, kuv thiaj li sim Nom Xoob saib mas txog lub tsib saud mas lub rau sij mas kuv coj Nom Xoob mus txog lub rau, rau sij kuv thiaj xa Nom Xoob los. Kuv mus xauj, coj Nom Xoob mus xauj lub teb chaws, lub teb chaws mas zoo kawg li. Kuj nom tub tsis mob ne. Tsis mob, nom tub mas tsis mob no. Na, kuv los ntsib nom tub los pem qaum rooj no. Kuv txawm ntes tau nom tub no na, thaum lub ib si los. Coj yog nom tub mus khav, yog nom tub puas mob cas? Nws coj nom tub mus khav tsis mob tus, kuv yuav coj nom tub mus. Coj mus khav yog tsis mob ces coj mus pem xib hwb teev na. Mus xib hwb teev mas kuv tsis mus lawm. Koj tsis mus ces nom tub nws mus na. Nom tub mus mas nej txawm ua nom tub foob ntawm kuv lawm lauj. Peb tsis muab nom tub rau koj. Ntawm peb yawg no las haj tseem tias tsi? Peb yog nom peb cia Vajtswv xwb, koj peb tsis tso cai. Peb yuav txhob twm coj koj mus ntiab koj khiav rau peb thiaj tau peb yawg no mas. Nej tus me yawg khov mas ua tsis dab tsi rau nej. Koj ntshai xib hwb. Mus ntsia tsis tau ci na, ci nkaus li lub qhov los. Ci no ces koj khiav mas. Tsam no kuv pom yog txawj thaib thiab, txhiaj koob nkawd ci li no. Nyob koj tsis khiav. Ua kuv tas kuv tus ntshai ntshai kuv tus xuas kib khiav lawm. Nej tua nom tub ruaj ruaj lawm ne. Lam ntsis no nws tsis cog khiav lawm. Nyob nws mas cia nws mus nws cia nom tub no mas. Nws tsis yooj yim li koj xav lawm. Yog koj tsis mus tiag tiag peb ua tiag tiag no peb tsis yog me yog hos. Nej cov nyuag puav leej yog nyuag ntiaj teb neeg los kuv yug tawm los thiab kuv ntshai tias peb ua tsis tau dab tsi na, peb tus Vajtswv ua tau txhua yam os. Vajtswv ua tau rau kuv, kuv txawm ua tau rau nej. Tsis peb los muaj yam dab tsi los peb cia Vajtswv kav peb txoj kev tom ntej xwb peb. Peb los nej coj yog nom tuaj, mus nram tsheb coj mus. Nej txawm saib cov yawg los ntaus. Koj mas ua tsis txheej neej lawm tsis txhob thov Vajtswv tsis lees txim. Kuv thov Vajtswv tseem teb ho. Tej qhov twg? Tiam sis kuv tseem yog tib neeg tsis muaj txhaum dab laug. Kuv pom ntsoov tsis txhaum tus. Kuv yog tib neeg txom txom nyem. Kuv pom ntsoov koj tsis txhaum, Nom Toob kuj tsis txhaum. Tus koj txooj neej tus tsis tshua ruaj lawm li. Dab laug, ib zaug rau kuv tuaj thov koj hab koj pab kuv muab tshuaj ntau ntau phem rau kuv lawm, koj cia saib rau ob tsis kuv thov tsis pab rau koj dab laug. Koj thov rau yawg Nom Txoov tus thov tsis tau rau kuv. Kuv thov tsis pab rau yawg Nom Txoov kom yawg Nom Txoov zoo, yawg Nom thiaj li pab tau kuv tus mob. Vajtswv, peb yuav koj tsaug lub sij hawm hnub no, peb ob peb leeg tsav hauv kev neeg no, tus Tswv lub sij hawm no, yog tub me tub kev tsis muaj tub kev hlub los sis tsis muaj tub kev zam txim, tus Tswv thov koj zam txim rau nws yog tus kheej, thov koj pab rau koj vaj ntsuj plig ua tug dab kuv lub cav li tus muaj tus muaj ci. Dab laug Nom Txoov no nws tseem tau raug tej kev mob nkeeg, nws yog tsis paub xyov nws tus mob yog mob dab tsi, Vajtswv yog dab ntxwg nyoog lub hwj chim nkag los rau nws ntawm tus Tswv koj rhuav tshem tej kev mob nkeeg hab dab ntxwg lub hwj chim, tus yeeb ncuab phem no kuj txav deb ntawm nws mus kuas nws tej mob nkeeg yuav zoo rau ntawm koj lub npe hab. Tus Tswv thov koj laib tus dab ntxwg nyoog no kuas caj xaum tib si mus nws yog koj tsaug. Ces mus tsawm kuv xwb los? Dab laug Nom no tus kheej rau ntawm koj tus pab koom sab tus Tswv Yexus lub npe thov. Ces mus tsawm kuv xwb os. Koj tsis khiav mas tsawm xwb. Kuv tsis tshuav nej nqi, Nom Txoov tshuav kuv nqi, nej tshuav kuv nqi. Nej kuj kuv, Ua Vajtswv, peb cov me nyuam ua koj tsaug, peb qhuas koj, koj yog tus Tswv uas tuav peb sawv daws txoj sia thiab koj yog tus Tswv ib puas tsav yam ntawm peb sawv daws txoj hauv kev. Vajtswv, lub sij hawm no peb tus yawg no txog peb tsis meej lawm, es lub sij hawm no peb yuav tau coj tus kev tshuaj. Thov koj saib xyuas pab txoj hauv kev kom mus txog chaw, koj pab rau ua cauj mus khiav tau 24 xyoo kuv thiaj li tsim nws lauj. Thov koj tiv thaiv txhua txhia dab ntxwg nyoog yeeb ncuab tej kev phem tsis zoo kom txhob muaj los tab kaum rau lawv lub tsheb txoj hauv kev, kwv tij neej tsa yuav xav es koj pab kom mus los kom sawv daws thiaj tsis tshuaj li cov niag pab hais tias tshuaj zoo thiab pab lawv tsis no lawv puas txais kev kaj siab. Yog ho muaj yam dab ntxwg nyoog tej kev dab ntxwg ces kuj twb mas los thov txhais tsam dab ntxwg nyoog tej kev phem tsis zoo kom khiav deb ntawm txoj kev mus. Tsis muaj xuas kuv ces lub sij hawm no peb me nyuam ua koj tsaug, koj yog tus Tswv uas tuav peb sawv daws txoj sia thiab koj yog tus Tswv ib puas tsav yam, koj yog tus kav lub ntuj lub teb ib puas yam tsav, koj yog tus kav tag nrho. Thov koj dawb hwj chim nqaij sawv dab ntxwg nyoog tej kev phem tsis zoo kom txhob cia los txwm txhua rau lawv txoj hauv kev lub sij hawm lawv yuav mus. Thov muab lawv lub tsheb twb pub tau, Nom Tsoob mas yog tus uas noj hniav qev rau kuv. Thaum tsis tau tias nrog kuv nyob los twb pub. Hnub no tso plhuav ntawm Vajtswv koj saib xyuas peb cov me nyuam koom siab tuav Tswv tus npe thov. Amees. Thaum tsis tau nrog kuv, tias nrog kuv nyob twb tau kuv xwb las. Peb thauj peb tus yawg no, yog koj tsis mus mas koj tawm mus. Kuv tsis mus lawm. Tsis mus mas peb thauj peb tus yawg no mus. Mus xwb. Nej muab yawg no mus dab tsi? Xa ntiaj teb a. Nej txhob mus pem xwb teeb a. Mus pem na. Peb tsis pem tsev tshuaj tas mus pem xwb teeb. Ne mus ne, nws cov Vajtswv pab ne. Ob tug no yog ob tug tuaj tos Nom Tsoob ntag na. Yog mas. Neb kuj tau mus puav lawm. Neb coj mus yog pem yog kuj tas tsis zoo, neb coj pem xwb teev no, yog ntshai xwb teev heev no.